Цу Хьаррате тӀом эттача кхаь дийнахьа. Шамера эскар тӀом баь даьнна, Мадинате чудаьннача цу кхаь дийнахьа. Цхьа СаӀид ибн ал-Мусайяб воацар. Цу маьждиге дӀачувухьаш хиннавац. СаӀид ибн ал-Мусайяб мел боккха мара тӀом ца хилара, мел лира мара хьал ца хилара, мел къиза мара эскар ца хилара, тхьовра денз ше хьабахьаш бола никъ бита лаьрхӀа хиннавац. Цу кхаь дийнахьа цхьан СаӀид ибн Мусайябо ламаз даьд цу Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, маьждиге. ХӀара ламаз ха яьлча, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, каша чура адан хьахозар цунна, йоах. Ибн СаӀдо ший тӀабакъаташка йоалаяьй из карамат. МуӀжизатах тешаре, караматах тешаре вай ахӀлу сунна вал джамаӀа яхача тоабан из Ӏакъидатага латташ болаш бола бух ба шоана. Караматах тешаш боацараш мубтадиӀаташ ба шоана. СаӀдуддин Тафтазаничо, Даьла раьза хилва цунна, Дала къахетам болба цох, аьннад-кх ший жайна чухьа: муӀтазилаташа караматашта инкарло яьй, овлияашта гучайолаш йола караматашта инкарло яьй, цар бехк баккхац аз царех, йоах цо. ХӀана аьлча бац цар овлияаш. Шоай овлияаш боацам даьш караматаш бӀаргаяйнац царна, уж шоаш бӀарга ца яйча, уж яц мотт царна. А ахӀлу сунна вал джамаӀа яхача тоабан тхьовра денз царна хьа овлияаш хиннаб, Ӏарифинаш хиннаб, абдалаш хиннаб, Ӏилмаца Ӏамал йолаш бола Ӏалимнах хиннаб, царна караматаш бӀаргаяйнай, уж караматаш йолаш я, уж хинна хиннай, хӀанз заман йолаш я, тӀехьа тӀайоагӀача заманга хургйолаш я. Хийла караматаш Дала Къуръан чу хьоахаяьй, хийла караматаш пайхамара, Даьла салам хилда цунна, сахьихь долаш дола хьадисашка хьайоагӀаш я, тахан царех гӀерта саг коравоагӀа-м даьр, йоах-кх вай из.